sangat berterima kasih dengan adanya dana kelurahan ini sehingga bisa membantu mempercepat pembangunan di lingkungan terutama yang sudah sangat urgent atau yang sudah rusak parah di lingkungan masyarakat. Harapannya kami termasuk juga dari warga berharap untuk selanjutnya tahun-tahun depan dana kelurahan ini berlanjut untuk menyahuti keluhan warga di tempat yang lainnya. Tanggapan kita ya terlebih kita yang memang masyarakat sinilah ya sangat positif dan memang aku lihat tanggap sekali pemerintah kita sekarang ini, yaitu Bapak kita Pak Lurah ini. Selama ini kan ini becek tanpa kita minta aja udah dibuat nih sekarang, udah bagus lah, udah luar biasa lah. Ya kalau boleh ya yang begini-begini berkelanjutan lah.